Ko Ruaka Reweti tēnei, koia te kai tiiaki o tēnei taonga. Ei tāna e itori waka ira tō tēnei HEI TIKI. Ka whiwhi a Tahu Potiki Ratana e te he kohatu tangiwai. Ka haria ia te kohatu kei reira, and I te wā ka reira aia, ka hanga ia ngātaki e toru. Ko tēnei te tihi o ngā taonga. E taonga tukui o nā tōna kuia. Ka hoatu antikara ki tōku nēnei. Nā te mea kei te mahi tōku nēnei. Ka mahi ia kei roto i te kapahaka rōpū, ka waka ako te reo ki ngā tamariki, me era momo mea kei Whanganui i a tātou. Me ngā kaumatua aia ki te tau tiiaki I te taonga nei. Kaua e taka a Te Rauna, kia tūpato he taonga tuku iho aia. I'm her kaitiaki. I feel like I'm the one who looks after Te Rauna, and that's my job to make sure that her story is told and that she remains safe. Engari, mā wai rā e tiiaki I te taonga a tōna wā. Ki te kōtero o takuteina, ko pepa hareata tāna ingoa, mā koe hoatu tēnei taonga ki aia I te wā ka he pākeke aia. Engari, he kōtero tonu ia. Kia kore ai ēnei momo taonga me o rātou kōrero e mate pērā I te huia. Iruere rerukura te reo o te uru. Ko te reo